Pria berinisial BC 43 tahun warga Kemijen, Semarang Timur yang menampar perawat di sebuah klinik di Semarang mengaku hilaf atas apa yang ia perbuat. Setelah ditangkap jajaran Polres Semarang, ia tak bermaksud melakukan penganiayaan terhadap perawat tersebut. Diakuinya saat itu ia emosi lantaran khawatir sang anak kala itu mengalami batuk dan demam dan berharap segera mendapatkan penanganan. Dikutip dari Kompas.com, penganiayaan tersebut diketahui dialami oleh perawat berinisial HM 30 tahun di Klinik Pratama Dwi Puspita, Kamis 9 April 2020. Di hadapan awak media, ia mengaku hilaf telah memukul korban setelah diingatkan tak memakai masker. Saat itu ia mengaku sedang khawatir pada kondisi sang anak. Ia mendatangi sang perawat untuk memohon agar anaknya yang sedang demam segera diperiksa oleh dokter. Namun saat mendatangi HM, BC justru diingatkan lantaran saat itu ia tak mengenakan masker. Dengan sangat menyesal, BC pun meminta maaf atas kesalahannya. Sambil menahan tangis, ia mengaku tak terima disuruh pulang oleh HM karena tak membawa masker. Ia juga mengaku tak memukul perawat tersebut dengan keras. Diketahui BC ditangkap di kediamannya di Kemijen, Semarang, Sabtu 11 April 2020. Kini pelaku yang statusnya tersangka dijerat pasal 351 ayat 1 dan pasal 335 KUHP dengan ancaman hukuman 2 tahun 8 bulan penjara. Saya minta maaf atas kesalahan saya karena hilaf mungkin dulu saya dengan kondisi anak saya waktu itu panas sama batuk. Ya itu aja Pak, saya mengaku salah. Terus kalau ditampar kenapa tuh Mas? Disuruh pulang, mengeluarkan masker. Tapi saya minta ajukan permohonan untuk anak-anak itu untuk diperiksa sebentar aja. Ya getok lah Pak, bukan penganiayaan, yang getok aja. Saya minta maaf. Menyesal ya Mas? Saya menyesal Pak. Demikian Tribun News Update, nantikan berita terbaru lainnya hanya di tribunnews.com. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!